Peb tab tom tuaj mus noj ntses Pha La Vej na, tab sis mas koom tsheb tom ces tab tom noj tshais. Ntuj tsis tau kaj peb noj tshais ntxov tas tas. Lub tsheb no tom na, tam sim no peb caij tuaj tom ces peb tsis qab nqa cem, yuav tau thauj lauj tsheb tab sis tsis qab nqa cem, qhib lawm ces qhib tsis tau ces ua siab noj mov tos. Tsheb noj tshais. Tam no peb Vaj Yaj no tseem los kho tsheb, sawv ntxov tshaj plaws tuaj, 4 moos tawm xwb tuaj, xav tias ntshe kaj ntug, txawm txij kaj ntug ces yuav mus tau deb heev no tab sis tuaj tuaj ces plab tsheb to. Ces thaum tab tau peb lub tsheb ces peb kuj sawv kev rov qab los mus. Tuaj txog ntawm rab ke yuav mus Loob Xas no ces tsheb piam dua, tsheb koom to dua. To ob lwm los tag kis no twb to ib lwm thaum tsis tau kaj ntug thiab lawm. Kuv kab tias xub no tej zaum yuav tau ntses ntau ntag. Thaum uas peb kho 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 tsis tau ces peb coj mus kho tom Nplog na. Peb coj mus kho tom Nplog ces peb mam li rov qab los maj mam los mus na. Ces ntawm no yog txoj kev uas kev nce mus rau Loob Xas, peb mus rau Loob Xas ces peb mam li mus rau Pha La Vej na. Kev no phem tshaj plaws lawm, phem tsis muaj pas av tshaj plaws. Ces cov nej pom no ces yog view pem Pha La Vej na, view pem teb chaws Pha La Vej no mas kho siab tshaj plaws, cuaj hwv ntxiaj no ces zias kho siab tshaj plaws, roob hav zoo nkauj tiag tiag li lawm. Peb lub moos yuav mus cuab ntses mas nej ntsia seb nej puas tau pom dua ib lub moos ntev npaum no. Ntsia, ntsia yog no thej lub moos no, koj ntsia seb, peb dag. Tiag tiag muaj ob tiag, yog dag dag no ces peb dag. No mas nej tos saib peb cov ntses seb luaj li cas, rab kab tias ua li Thoj Is nkawd hais pam dab tsi, pam Moob pam Keem pam ub pam no mas ntshe nkag los tas li lauj. Peb tab tom pais noj ntses lawm. Pem no yog Noo Khas na, wb caij ib lub, Txoj kev peb mus noj ntses mas zoo no na, qhov no mas yog qhov zoo xwb os, qhov zoo es tsheb loj tseem mus tau na. Ib pliag mus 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 ces mus txog kiag qhov uas ntxhab toj qhov kev phem kev me ces tsis tau luag thaij li thaum ntawd na. Tus zos no pob tw los tuav plig raws xwb ces tsis tau luag thaij li. Wb thaij tau qhov zoo zoo no rau nej pom xwb os. Ntawm no kuj yog cov sun view pog saum roob peb nce mus noj ntses. Pom roob hav tha ma xab zoo nkauj tas tas. Ob yog no los tseem sib zog thaij duab thiab. Zaum no ces peb tuaj txog ntua chaw muab ntses txog kiag ntawm ntu pas dej lawm. Tab tom npaj khoom zov npaj moo npaj ub npaj no zom zaws, yog npaj mus muab ntses ntag na. Kwj deg nyob kiag ntawm ntug ntawm laj kab no xwb no. Cuab tsis tsawb no, ntxiv no cuab tsis tsawb, tsis wb cuab nas tsuag, wb cuab nas hoob twm thiab nas nkais thiab nas txheeb tej, cuab raws ntug dej no mus. Tab tom cuab ib rooj pem no. Nws thiab dab tsi coob tsis coob yog. Coob tsis coob yog. Nws ntshe yog no nchos hiab tsis haib tsis haib lawm. Nce thoob ib ce nchos hiab mas haib tsis haib. Wb mas ceev tsis ceev, cov ntxiab no cuab tsis tau tas cov ntxiab no na. Cuab tsis tau tas, hiab coob dhau thiab, nkag ib ce thoob plaws li ntshai dhau lawm. No tus dej peb tua ntses hmo no na, muaj ib lub plhuaj no zoo nkauj kawg thiab. Tus dej luaj no, tus no mas tej zaum me zog noj khab. Loj kawg thiab. Tej lub pas taub mas tob txaus nkaus thiab os. Ntawm no yog peb tab tom noj mij na, peb yuav mij tuaj peb los noj ces noj me ntsis peb mam li mus tua ntses na. Tsis, nej hnov quaj lub suab ko ces yog miv li na. Yog tsis yog miv no nws qus sab no. Kuv kuj xav tias tej zaum yog miv no, qhov peb twb muab poob hais lus mus ze loj twb tsis khiav thiab. Noj mas koj noj thiab mas kuv noj thiab mas. Koj ntxim qab tas. Pas kheej no tus koj tus qab tsis pas na. Cov no cov kwv tij coj peb tuaj noj ntses. Ntses hmo ntuj chim no. Tab tom plob dej zaws no cov teeb liab plis liab plis puag nram tej no. Puag nram tej no liab plis liab plis tom tua ntses zaws na. Ua tsis tau luam dej na. Ntses tuav ib tug zuj zus cov loj loj xwb na. Tib pliag ntshis xwb tau ib tawb khoom no. Yog tua tau yam nej tua no ntshe muaj siab heev yog. Tab tom hliv ntses, hliv ib tawb khoom no. Peb tua tau ntses los ua hmo, peb tab tom muab cov no xaiv los ci los hau noj, tshiab tshiab xov xov nram pas dej los kiag no cov no na. Noj, tab tom noj. Ua qab ne. Qab tas tas. Noj kiag tus no kheej no. No xyaw ib co txhuab los thiab na. Ntxim qab tiag tiag peb ces no. Thaum no peb tuaj ua noj hmo xwb lawm cov no, ib pliag tseem tua tau lawm. Peb tab tom nyas mus tua ntses lawm chim no na. Caij tsheb mus cia ces nyas mus tua ntses hmo ntuj, ib leeg ib lub teeb ib leeg lub teeb li no ces ib leeg ib rab hneev tua ntses ces pais ntawd. Dej no nrov nrad nrad ntag. Qab no thaum tsom no thaum neeb lawm. Ib pab nyas nram qab no teeb paj lug, ib pab nyas pem hauv ntej pem no. Tab tom hliv, tus koj tsis los. Ib sab tes tsis laib thiab, ob sab tes thiaj laib. Thaum peb los tua tas hmo ntuj ces peb coj los cia na. Peb sab sab ces peb twb tsis las ntsev li, peb tsis coj los muab, peb twb tsis coj los qha li, peb tsis coj los cia li no xwb, sab dhau. Ntau tas tas, nkaus lub phiab no. Sawv ntxov no ces neb tuaj suav nas lawm. Ib tug los, ib tug los, mas tus no nas tsis yog tus koj na. Nas nkais os. Mas ib tug nas nkais, cuab, cuab na. Mas ib tug nas nkais na. Ciaj tas. Tus no twb nram qhov mas xwb tus no. Sawv tab tom phais ntses. Sawv los phais ntses, sawv los phais cov nag hmo peb tua. Hauv no twb cov pas laj nkaus xwb, pas laj pas kod. Pas India tib si. Pas India tib si. Ntses mas ntau tas tas. Muaj cov ntses txawv pas khw pas cag tus tsis yog, cov muaj pas cag lawm. Pas mooj, pas kheej muaj tas li. Pas mooj pas kheej pas ub pas no muaj txij muaj txhua li. Qab tas tas cov ntses no. No los tab tom txiav pas los ci. Loj tas tas tus no. Ci cas los ci ces cia li ib co nqa mus hau pem no ntej. Peb tab tom noj tshais, cov no cov peb tab peb phais ntag, qab tas tas. Noj nqaij ntses nqaij noog noj nqaij nas tib si. Tab tom cais moos, sim no cais moos lawm zog. Hnub no tuaj coob kawg kiag lawm peb. Cov caij plhuaj los muaj, cov tua ntses los muaj, cov cuab ntses los muaj, cov tuaj noj los muaj, cov tuaj thaij duab thaij video los muaj. Cov tuaj caij kaus luam li thab no los kuj muaj. Muaj ntses sab kawg, muaj ntses ces nkaum tej kev no xwb, kag tej kev no los xwb lawm. Haib tiag tiag. Lub no yog peb lub vas uas peb dag, vas coj mus cuab ntses mas mag tas tas. Ces loj tus me tsis dim ib tug li, vas no los qhav xuv haib tshaj plaws. Tam sim no ces sawv daws tab tom daws ntses zawm, muaj siab tas tas. Tuaj cuab ntses, ntses ntau npaum no mas sib pab daws ntses cuag cas xwb, muaj siab sim neej lawm, lom zem tshaj tiag tiag. Tab tom ci ntses noj su tsis no. Hnub no peb tuaj coob kawg kiag. Tab tom ci ci ib txhia hab tom no xwb. Ci ci ib txhia tom no. Coob npaum no no. Lom zem qhov coob coob hnub no. Ib co ci siav no, ib co na. Ci siav ntau ntau no xwb. Ho ib tug loj tiag tiag no. No loj tiag tiag xyov pes tsawg lus. Loj tshaj plaws tus no pas nis na. Pas nis thas mas xaj na. Tshuav ib txhia los tseem ib tom no yuav ci thiab. Ib txhia tseem ci tom no thiab. Tom noj mov los zem tas tas, qab tiag tiag lawm. Noj coob coob no qab tshaj plaws, noj ntses hauv Tab tom ci ntses noj na, ntxim qab kawg li. Cov loj cov me, cov noj quav cov tsis noj quav los muaj tas li lawm. Cov yog peev kua txob los muaj. Tus loj tus me muaj tas li lawm, cov hau cov ci, yuav cas los muaj tas li. Coob kawg kiag lawm. Tab tom muab ntses los lom zem lawm pab no. Ib no zaum no ces npaj nej pais ces nej rov qab lawv tuaj ces nej cov muaj tsis lawv tuaj nrog nej tuaj tiag. Nej cov tsis tau tuaj na, pom no nqhis me me thiab na. Yuav cia nqhis me nqhis kov siab pov thiab. Tsaws kiag cov hau tom ntawd. Tsawg tshais, ib tshais loj loj, ob tshais, peb tshais, plaub tshais, tsib tshais lawm. Tshuav ib co tom no thiab os. Pawg nyob tom no twb tsis tau ci thiab lawm. Pawg no koob khuab tsis tawm xyov ua cas noj lawm. Ces cia ib pliag tso noj tsau thiab, yog tseem tshuav qhov twg tsis tau txaus siab no mam li ua dua. Pawg tom no qab tau qaub qaub na pawg no na. Cov hau lawm. Mooj quav iab, thas mas xaj. Saj kiag khaws zog qab cas yawg. Qab tas zog li. Saj kiag khaws zog. Qab tas zog li. Yog li ces yog xub ntawd lawm li na. Xoom qhov mus yuav yog rau lawm. Ob tug no tseem nkag nkag thiab lawm. Nyob hauv dej tseem nkag khiav tau ob tug no na. Qab tas tas. Zov leeg zov leeg tshais na. Thaum ob tug nuj nplhaib no tuaj tuav ncuav pem toj siab lawm, mus caum ntxawm lawm. Tuav ncuav mov liab ntawd. Ob yawg no mas muaj zog tas tas. Yawm txiv tsis tau xav noj ncuav. Dab duav no yog, dab no yog ob yawg no tuav xwb, koj niag tsis muaj ib tug neeg no no. Ob yawg no nkaus xwb. Leej twg xav tau txiv muaj zog txiv khov ces ob yawg no xwb na. Tas ob yawg no ces ntshe nej nrhiav tsis tau li na lawm. Tab tom tuaj xyuas puab ncuav, ob niag nyab tshiab no. Tab tom puab ncuav lawm. Tab tom siv zog puab ncuav.